Jæja, hérna, við erum núna komin í kafla númer 9. Við vorum að klára þarna vektorinn daginn, eða gær. Og hérna, og ég ætla að byrja þá núna á kafla númer 9 sem fjallar benda. Nú, ég setti hann inn nokkuð dæmi, ég kannski fer ekki nákvæmlega eftir dæmanum, ég ætla nú bara halda áfram, en hér eru hérna fyrirlust, þessum þetta annað efni hérna nokkur dæma bendi, nokkur dæmi benda og hérna, og ég svona gróft að fara í gegnum allan að þessi dæmi. Nú, ég ætla að byrja bara á því að, já, þegar við erum að vinna með benda, þá mæli ég eindreiði með því að við teiknum alltaf upp hvernig ástandið allan til að byrja með, til að átta sig á hvað við erum að gera. Þannig að ég ætla allan að nota þá aðferð hérna að teikna þessu upp hvað við erum að gera. Ok, ég byrja hérna á því að búa til hérna, hér er eitthvað dæmi, bendar eitt að byrja á því. Og hér segjum við, int í tekur gildi 25, ok, við erum bara að búa til einhverja eintekja breytu og setja 25 inn í þá breytu. Nú, int stjarna p, ef við gerum svona, að þá þessi stjarna þýðir það að við erum að skilgreina eitthvað sem heitir bendir eða pointer. Og við erum ekki að búa til integer breytu sem heitir stjarna p, við erum að búa til breytu sem heitir p og bendir á integer. Það þýðir að reyna bara það að breytan geymir einhver adressu sem adressa á einhver integer breytu. Nú við erum ekki búin að frumstilla bendin þarna neitt, þannig að eins og venjulega þegar við búum til breytu og við setjum ekki inn í henni þá bara þarna eitthvað drasl inn í. Þannig að ef við aðeins spáum í þetta þá ætla ég að segja, bara tekna þetta aðeins upp. Sem sagt, við erum með hérna einhverja breytu í þannig að ég segi hérna eitthvað, hvað int í tekur gildi 25 að þá voru að búa til þessa breytu sem heitir í og þessi breyta í einhverju vistfangi eða einhverju adressu í minninu. Minnið sem að þessi breyta fær hefur einhverju adressu. Adressa bara númerirunni minnishólsins, getum við hugsað. Og það er einhverju adressa sem við vitum svo sem ekkit hver er, en það einhverju adressa. Til dæmis segjum þetta sé adressu númer eitthvað, 189888 eða 82 eitthvað, eða 18382 eða whatever. Allan að þetta minni sem að fær útlöta, það bara, hefur eitthvað vistfang eða einhver adressu. Nú við setjum hérna 25 inn í þessa breytu, þannig að hér þá gildi 25 inn í þessa breytu. Nú síðan segjum við sem sagt int stjarna p, þá erum við að búa til einhver aðra breytu sem heitir p. Og sem sagt, ég segi hérna einhvers staðar int stjarna p sem ég koma. Þá ég sem sagt að búa til breytuna p og hún hefur líka einhverja adressu. Eitthvað, 1988, whatever. Síðan getum við núna, og þetta, við getum gert þetta svona, sagt int stjarna bil p, þetta því er stjarnan stendurunni fyrir að þetta sé bendir, sumum finnst logiskar að hafa þetta svona að segja að þetta er sagt int ekkur bendir sem heitir p. Getum líka gert þetta svona, sagt int bil stjarna p, það hefur sömu áhrif. Ok, síðan get ég sagt p, svo þarf ég að setja einhverja adressu og það sem að þetta er sem að bendir, þetta er integer bendir, það því það að þetta er bendir sem bendir á einhverju integer tölu. Bendir inni heldur í rauninni bara eitthvað vistfang. En við getum sagt hérna p tekur gildið, segjum og merkið og svo i, þetta þýðir p tekur gildið vistfangið á i.
The pointer P gets the value, the address of I. Address of I eða, eða. Þannig að það sem við værum að gera þá með þessari skipun, það væri það að við værum að segja, ok, I hefur adressuna hérna 18382 og þá erum við rauninni bara að setja inn adressuna eða, eða töluna sem adressa 18382. Þannig að bendir rauninni bara breyta sem inniheldur einhver adressu. Og ef að bendirinn P sem að inniheldur adressuna á I, þá segjum við að bendirinn P bendi á I. Og við gætum þá teknað það með því að segja hérna, jú, þetta bendir á þessa breytu hérna I. Þannig að bendirinn P bendir á breytuna I. Og þannig myndum við vilja tekna það ef við værum að vinna þetta. Og í rauninni, þegar við erum með þetta forrit hérna, þá vitum við ekkert hver adressan Við vitum bara í rauninni að P bendir á I. En það sem í rauninni ski það að P inni heldur adressuna á I. Já, skrifa P út. Myndir þetta skrifa út átjum? Já. Sem þetta ef ég myndi núna segja sé át píla píla eitthvað P að þá myndi bara koma þessi adressa sem að inn í P aftur á móti getum við líka sagt sé át píla píla ég ætla að segja hérna stjarna P sem sagt, ef við setjum hennan virkja hérna stjarna fyrir framan nafn á einhverjum bendi, þá þýðir það innihaldi á því sem bendirinn bendir á. Innihaldi í hólfinu sem að þessi bendir, sem sagt, adressuna sem að bendirinn kemur adressu á, eða yfirleitt segjum að það sem bendirinn bendir á. Með öðrum orðum, bendirinn P, hann bendir á I, Þannig að við varum bara að skrifa út hérna 25 að því að innihaldi I 25 og P bendir á I. Þannig að ef við myndum prófa að gera þetta hérna að þá sjáum við hér, þetta það sem í P 28FEF8 og hérna þetta hextala þess vegna kemur þetta FEF munum hextala, það einhver tala sem hefur 16 mismunandi grunntölur Þannig að við höfum frá 0 upp í 9 og svo A, B, C, D, E, F fyrir 10, 11, 12, 13, 15, 12, 13, 14, 15. Þannig að þetta bara tala sem hann kýsa að byrta á hex formi. Þetta rauninni bara einhver tala, en hann bara byrta á þessu formi. Stjarna P, það áttúr móti 25. Þannig að, hvað erum við búin að kynna? Hér erum við að búa til bendi. Og þá setjum við þessa stjörnu til að tákna að þetta bendir. Hér komin einhver nýr virki, eitt ofmerki, getum kallað vistfáns virki eða address operator eitthvað þínlíkt. Það er virki sem gefur okkur sem sagt addressuna á einhver breytu og hér setjum við þá addressuna inn í P og síðan þetta hérna ef við erum með stjarna fyrir framan hérna bendi þá voru að segja að við ætlum að taka innihaldi í því hólfinu sem bendirinn bendir á og ef maður skilur þetta og alveg búin að ná þessu þá maður búin að ná 90% af því sem bendar að gera en svo þetta flækja þetta voðalega mikið en þetta alltaf grunnurinn þannig að það mjög mikilvægt að bara ná þessu Og svona myndi þetta líti út ef við myndum vera að tekna þetta. Og í rauninni, sem sagt, þurfum við ekkert að vita hver þessi adressa Við þurfum bara að vita að bendirinn bendir á I. Það það sem skiptir máli. En hvernig myndir við, eða myndir vilja, hvernig myndir við adressum að
Addison og P. Það er það sem ég var að gera hérna. Ef ég vil prenta út Addison og P, þá var það hérna. Já, Addison og P. Já, þá geti ég sagt og ég geti sagt hérna. Ég var að, jú, ef ég vil skrifa út Addison og P, þá geti ég sagt sé át, hvað, og P. Það gefur okkur vist tóngi og P. Þetta, bendurinn P hefur líka eitthvað ákveði vist tóng. Og hérna svona fann ég bara ofmerkið allt í mig Þetta myndi gefa okkur vistóngi og P sem sagt P geymdur í þessar adressu hérna 28FEF8 Int ið geymd í 28FEFC Fleiri spurningar? This is the address in the memory. You can think that you just start by address 0 and 1, 2 and each byte has its own number in the memory and this is just byte number this in the memory. Okay. Nú ef við höldum áfram að þá Hvað ætlaðir nóttur að gera næst? Já, ég hérna með hérna nóteringuna frá því í gær. Hvort. Hérna ok, þá ætla ég hérna sko að með minni ég hef alltaf að taka njúvirkja næst hérna. Jú. Ok. Sem sagt, nú ætla ég að breyta þessu hérna og segja í staðin fyrir hér Nú ætlum ég til að hafa hann eina breytu sem heitir í. Nú ætlum ég bara að segja, ok, ég ætla að búa til bendi og svo ætlum ég að segja hérna bendirinn tekur gildið new int. Svona. Og þá, hér þá komið nýr virki og það sem þessi virki gerir hann biður að fá útlutað minni og fá minni fyrir einn integer. Ég geti sett new double eða new car eða eitthvað, að ég sem þetta bara byggjum minni og ég ætla að geyma einn integer í þessu minni. Og það er það sem new virkin gerir. New virkin fær síðan útluta þessu minni og stílar tilbaka í rauninni addressun á minninu sem það fær, eða bendi sem bendir á minnið. Og þetta fær hérna Við fáum þetta útlutað á öðrum stað í minninu svona, það sem þetta kallað dynamic memory eða quick minni, þetta einu minni sem við getum fengið útlutað á keyrslutíma forritsins og hérna, hér erum við þá að segja að við ætlum að fá eitthvað minni fyrir eitt integer njúvirkin skila tilbaka addressun á minninu eða einu bendi sem bendir á minnið og það setum við inn í P hér Þannig að nú bendir P á eitthvað minni sem í rauninni hefur ekkert nafn. Og þá er eina leiðin til að adressera þetta minni, það í gegnum þetta hér. Og núna ef ég vil setja eitthvað inn í þetta minni, að þá verði ég að segja, ég ætla að setja inn í minnið sem bendirinn bendir á, ætla ég að setja töluna eitthvað, 25. Þannig að nú er ég rauninni að gera sama hlutin á þann, nefnum bara þetta minni sem ég er að setja inn í, eina leiðin til að nota það er að nota þetta stjarna P í staðan fyrir að nota I. Þannig að ef ég myndi núna því að þetta keyra að þá sjáum við að hvað adressan á bendinum hér adressan á minninu hér ég veit ég hvort þið tóku eftir áðan því að þetta var adressan á í þá fengum við útluta minni á mjög svipuðum stað það var 28F eitthvað en svo núna sjáum við minni sem við fengum útluta það á alltaf stað af því það í þessu kvikminni og hérna enn allana það sem að gildið sem við settum inn að það talan 25 Þannig að nú sem þetta En ef þú kemur þetta aftur núna þá geti komið einhver aftur Já, allir myndir nú ekki komið Það gæti hugsanlega komið allt annar að þessa Hvað, 3 a 0 Er þetta ekki að sammáðu fengum á hann?
370, já ok, það kemur önnur adressa. Hann bara tekur minni sem laust og gefur mig það. En það það sem njúvirkin gerir. Hann segir að tekur frá minni, skilar adressu á minninu sem við fáum útlitað. Og síðan getur við bara að nota það sagt, eins og hvert annað minni. Nema að núna eina leiðin til að nota þetta minni, það að nota þessa bendi sem bendir á minnið. Hvað hefði gerst ef ég hefði... Þessu bendur á njúin? Hér? Sett svona? Já. Þá hefði í rauninni... Þá hefði verið að segja, ég ætla að taka þetta, þessa adressu og seti inn í minni sem bendurinn bendir á en ég ekki búinn að láta bendin benda á eitthvað. Bendurinn bendir bara á eitthvað bull hérna. Jú, sem ég myndi bara fá villu, væntalega, ef ég gerði þetta. Hérna svona nú ég get síðan skila tilbaka minninu þetta ef ég segi núna delete p að þá ég að segja ég ætla að skila tilbaka minninu sem bendinu bendir á ég ekki að breyta bendinum eða eyða bendinum ég að skila tilbaka minninu sem bendinu bendir á Þannig að núna ætti ég raunin ekki að hafa aðgang að þessu hér. En ég geti prófum hérna hvað myndi skrifast út þegar ég búin að skila tilbaka minninu. Prófum þetta. Svo hér fæ ég minnið. Þetta er bara hvar bendirinn Þetta er innihaldið í bendinum. Þið sjáðu inn þegar ég búin að skila tilbaka minninu. Þá bendir bendirinn eða á sama stað. En hér því ég reyna að skrifa út það sem að í gildinu sem bendirinn bendir að þá kom eitthvað allt annað gildi. Þannig að bendirinn breytist ekki til þetta. Við erum bara búin að skila tilbaka minninu sem við fengum útluta sem bendirinn bendir á. Þannig að þegar við segjum delete p þá bendir bendirinn áfram á minnið sem við erum búin að skila. Og yfirleitt þegar við skilum tilbaka minni þá myndum við gera eitthvað svona, við viljum ekki að bendirinn sé að benda á eitthvað sem við höfum ekkit aðgangaði það, að þá getum við sagt p tekur gildið null og þá setur hún bara í rauninni nullinn inn í annan bendi og þá þýðir það í rauninni bara það að bendirinn bendir ekki neitt. Þannig að við myndum núna að þýða þetta og keyra. Að þá sjáum við, hérna fyrst fáum við Windows, já, ok. Sett, ég að reyna að segja hérna ég reyna að skrifa það út það sem bendurinn addressuna sem bendurinn bendir á en bendurinn bendir ekki neitt, það sem hún að kvarta yfir. Og hérna, hér sjáum við, núna bara 0 inn í þessu addressu sem bendurinn hefur, að ég setti þetta 0 inn. Þannig að ef við skilum tilbaka minni sem bendir á þá reynum við í framhaldinu að seta líka að bendir ekki neitt. Hvað segið þið? Eruð sáttið þetta? Skiljið einhverjum spurningar? Ég hef ekki fara að ræsa hérna hvert. Þetta er rauninni, nú ég búin að fara yfir það sem í þessum dæmi. Bendir eitt, bendir njúvirki, bendir... Delete. Nú skulum við bæta við þetta dæmi að við séum með einhverja fleiri benda. Og hérna, ég nokkuð að fara hratt yfir? Skil ég alveg einhverja spurningar? Ok. Nú ætlum ég að breyta dæminu. Þannig að... Sem sagt, nú ætlum ég að búa til einhverja annan bendi sem ég get kallað Q eða eitthvað því líkt. Og svo ætla ég að segja Q svona og það sem Q bendir á að fá eitthvað annað gildi til dæmis 35, eitthvað þvíinlíkt og svo ætla ég að segja
sem sagt Q bendir Æ, það kannski óþarf að skrifa hvert atriðsjöndunar í bendunum, ég ætla þess að kommentera þá að við getum svo sem alveg haft það eftir við viljum. Sem sagt, já, hvað myndir núna skrifast út? Hvað stendur út fyrir stjarna Q? 35. Q bendir á 30. Stjarna P fyrir ju, það bendir á 25. Og stjarna Q það bendir á 35, þannig að það skrifast vendalú 25 og 35. Og ef við spáum í hvernig þá útliti á þessu, í rauninni útlitið einhvern veginn þannig að við myndum vera með að ég ætla að geyma þessar adressu pælingur henda þeim bara út. Hérna Við varum með tvo benda sem heita P þessi hól hérna heita núna ekkert í þetta bara einhver hól sem við fengi útlutað hér bendinu Q og hvað settum við inn í sem sagt fyrst segi ég einn stjarna P P tekur gildi nú einn stjarna P 25 þannig að þá erum við að setja 25 inn í hérna sem rétt inn í svo segjum við búum til Q-bendin, látum hann benda á eitthvað ónóta svæði og setjum 35 þarinn, þannig að núna hérna er 35 sem þetta 35 hér svona sem þetta staðan þannig að við getum verið með þessuna marga benda sem benda á margt og eitthvað svona en ef ég myndi nú breyta þessu forriti og ég myndi núna segja P tekur gildið Q Hvað myndir núna skrifast út? Hvað segir það? Ha? Nei, ég skrif út hérna stjarna P 35, 35 segir einhver og það líka alveg rétt Það sem ég var að breyta núna að ég let P benda á sama stað og Q bendir eða ekki Þannig, ég var ekki að breyta sérst, ég var rauninni að segja P bendir á sama stað og Q þannig að það sem ég var að breyta núna að núna bendir nú bendir þetta ekki hérna heldur hérna eða ekki Nei, ef ég þarf ekki stjarna að fylgja góð spurning sérst, ef ég gerir þetta svona Þá var ég að segja, ég ætla að setja inn í P-bendin, P, það bara adressa, ég ætla að taka adressuna sem inn í Q og setja inn í P, þannig að ég að láta P-bend á samastað á Q. En ef þú segir, ef ég hefði aftur á móti sagt stjarna P, tekur gildi stjarna Q, hvað var ég þá að gera? Já, þá var að breyta gildin sem P er að benda á, þá með öðrum orðum, að staðan var sem sagt staðan var einhvernig svona og þegar ég segi stjarna P tekur gildi stjarna Q stjarna Q 35 þá ég að þegar ég segi sem sagt stjarna Q hér Það 35 og stjarna P, það þetta hér og ég ætla að setja þá 35 hér inn eða ekki. Þannig að þá verðum við að setja 35 hér. Þannig að ef ég gerði þetta þá skrifast þetta ekki 35 og 35 35 og 35
ef ég gerði þetta þá skrifast hvað? Já, líka 35 og 35 eða ekki. Og þá bara, ég skoðum hérna að breyta þessu. Ef ég myndi segja hérna, æja, við varum bara þannig. Nú ætlum ég aðeins velta mér meir upp og segjum að ég hefði sagt hérna pétek og gildi Q. Að hérna, pétek og gildi Q, þá lítur þetta svona út eða ekki. Og þá kemur spurningin, hvernig fer ég, og þá hefði, þá var ennþá þessi tala hérna 25 inni. Svona. Hvernig fer ég að því að skrifa þetta 25 út núna? Hvað segir það? Já, eða skrifa út það sem inn í þessu minnishólu hér. Ha? Ég bara með minnishólf, en það engin bendir sem bendir á þetta minnishólf. Nei, við veitum ekki hvað minnisvöld er. Þannig að við getum ekki notað þetta minni. Hvernig myndi ég skila tilbaka þessu minni að því ég get ekki notað? Ég er bara búin að því með að taka út. Nei, ég er ekki búin að því, ég er bara að láta bendin bendi eitthvað annað. Ég get ekki skila þessu minni tilbaka þegar ég er búin að tapa bendinu sem bendir á það. Ná, nú erum við bara komið með eitthvað minni sem hangir hann að við erum búin að taka frá en er bara gagnslust, það er ekki tætt að nota þetta minni og við getum ekki skila því og ef við værum með, til dæmis segjum sem svo að eins og þetta hérna, segjum að þetta væri inn í einhverju lykkju sem við keyrum milljón sinnum hvað myndum við þá vera að gera ef þetta væri inn í lykkju sem við keyrir milljón sinnum þá vorum við að taka frá pláss fyrir milljón integra Og ef við töpum bendunum sem benda á þessa milljón integra, þá erum við bara búin að taka í minninu pláss fyrir milljón integra sem við getum ekki notað og enginn getur notað. Þetta það sem að kalla það að vera að segja legum minni. Þannig, ef við værum með eitthvað forrit sem að, sko, þegar að forriti hættir, þá skilast þetta baka til minni. Þegar að forriti hættir, þá sé stýrikerfum að skila minninu sem þetta forrit tók, sko. En ef þetta væri með eitthvað forrið sem bara að keyra, þetta var einhver service eða eitthvað sem bara að keyra og keyra og keyra og það aldrei hættir, að ef það væri eitthvað svona inn í því og svo var einhver lykkja eða það væri svona smán sem verið að taka frá eitthvað minni til að gera eitthvað og svo glemdist að skila því, þá var þetta forrið bara að geta upp minni. Og ég, einu sinni vann ég við að þurfti að taka afrit af einhverju, alltaf reglu að tölvukerfi. Og þetta afrit, það var svona service sem að sjáum að taka afrit, það var forrið sem var alltaf í gangi. Og bara fór á stað á hvernig sólarhring og tók afrit en það var svona, það lag minni og það var bara þannig að þetta var einhver server í skóla og það var bara þannig að hérna að maður þurfti að fara svona hálsmánalega og stoppa þetta forrit og ræsa service aftur að því annars bara hætti tölvan að virka að því það var búið að geta upp allt minni þannig að við verum að passa okkur á þessu að ef að við verum að taka frá hérna plássmenjúvirkjanum að þá verðum við líka að geta þá meðum við ekki tapa vísunin á þetta og það bara bendir sem við höfum sem við getum notað til að vísa á þetta minni það engin önnur, það ekkert nafn á þessu minni ok spurningar þú hættur að nota minni að þú búin að setja eitthvað inn í það eins og 25 skila því, þetta er ennþá 25 í því, ef þú verður að tala með þessi eitthvað drast inn í minnum, já, er það sem er inn í því eða? Já, spurningin er, ef ég er hættur að nota minni, ég er búin að setja eitthvað inn í því, svo skila ég því. Já, ef enginn setur eitthvað annað inn í minni, þá er það það sem er í minninu. Þannig að það, ef ég til dæmis myndi, eins og ég var með áðan, ég sagði eitthvað svona delete, hér skila ég tilbaka minninu sem P bendir á,
Og svo getum við sett Cout stjarna P. Sem sagt Sko, við sáum það áðan því ég kerði þetta, þá kom einhver annu tala, en oft myndi bara koma sama tala. Af því ég búin að skila tilbaka minninu, bendurinn bendur samt ennþá minnið, og það kannski engin annar farin að nota þetta minni. Og þá bara þessi tala á. Við erum kannski höldum við sem þetta sé eitthvað sem við ætlum að gera og virka og fínt. Svo bara allt í hennu breytist talan af því einhver annar farin að nota minnið. Já. Ég var að segja delete p. Then I'm not deleting the pointer, I'm returning the memory which the pointer points at. You're only returning the memory. But, and you cannot trust that, that you have changed anything, the value of P. The P maybe points at the same memory, even though you have, yeah. So, usually when you, as a zero, hérna, ert búin að skila minni, þá myndum við segja eitthvað svona P tekur gildið sem sagt null. Og þá erum við bara að segja það að P vísar er ekki neitt. En við myndum kannski fá villu hérna ef við myndum segja C out P. Kannski getur við eitthvað null pointer exception eða eitthvað þínlíkt. Sem sagt, að ég, hérna ég að segja að ég ætla að P vísar ekki neitt en ég ætla samt að skrifa út það sem P vísar á. Þannig að svona góð forritunarregla bara þegar við erum búin að skila tilbaka minni þá tökum við að setjum inn í bendinu sem bendir á minnið, láta mann ekki benda á minnið sem við erum búin að skila. Ok. Þá þetta bara ónýttur. Þá þetta bara pointer sem að ég ekkert að nota nýtt sérstætt, svo geti ég þess að fengi út aftur útluta minni og láti pointerin vísa á það minni. Já, já, ég get líkjað þetta. Hérna til þess að ef ég gerði eitthvað svona ég geti gert eitthvað svona for int í tekur gildi 0 í eitthvað minnen þetta bara eitthvað það ekki sem að gerist þá hvað þúsund sinnum og svo gerir ég eitthvað svona að ég ætla að gera þetta myndi taka frá 1000 integra en reynda gæti ekki nota nema síðasta því ég set alltaf hér valdast alltaf yfir bendin eða ekki og þarna líka búin að tapa minni þarna líka búin að tapa minni búin að tapa 999 integrum eða ekki Að því að Q bendir bara á síðasta minni sem ég fekk útluta og ég hef ekkert vísun á hitt minnið. Margir bendar, ok, kvikvilki er næst á dagskrá. Hérna, kíkjum á það forrit. Kvikvilki eða Dynamic Array. Skoðum hvað við erum að gera hér. Hér búið til einhvern benda P og Q og svo segir P tekur gildi new double 5. Hér ég að fá hérna pláss fyrir 5 dobbultölur. Hérna ég raunin að bara fá pláss fyrir fylki með 5 dobbultölum. Og new virkin myndi taka hérna frá pláss fyrir 5 dobbultölur og benda á stíla adressuna á fremstu dobbultölunni. Þetta bendirinn bendir þá fremst í fylkið. Og hér segi ég, sko bara rétti okkur í gegnum þetta með mynd. Hér erum við með tvo benda, P og Q. Og svo erum við eitthvað fylki sem við fáum út. Hlutað svona einhvern veginn og það var fylki með 5 stökum
núna og sem sagt hér séu dobbulstjarna P þá er bara eitthvað draslin í bendinum dobbulstjarna Q búin til annan bendi sem er eitthvað drasli P tekur gildi new dobbul 5 þá fáum við pláss fyrir fylkið skilum tilbaka, njúverkin skila tilbaka bendi sem bendir á fylkið og það sá bendir eða svo adressa er tekin og sett inn í bendin P þannig að þá getum við sagt P bendir á fylkið sem sagt P hérna bendir á þetta fylkið hér síðan gerum við einhverja líkju hérna sem við förum 5 sinnum í gegnum með þegi sem sláðin staknúmer y plus 1, þar sé að það kemur 1 sláðin staknúmer 1 svo slest ég eitthvað inn og svo það sem slægin set ég inn í hólfið sem p bendir á og segjum að ég sláin 9 til að byrja með þá bendir p hérna fremst í fylkið og þannig að hér ef ég slægin 9 þá kemur 9 hér svona nú kastu ég svo Svo segi P plus plus og það máli, við skulum að spá í það. Við getum reiknað með bendum. Ef ég segi P plus plus, þá bæti ég einu staki við bendin eða sem að hann myndi benda, hann veit að P er dobbulbendir og dobbultala tekur, man ekki hvað er ekki áttabæti eða hvað nú er, og þá bætir hann bara átta við bendin hann að hann bendi átta stökum aftar ef það er áttabæti í dobbultölu. Hérna, þannig að hér læt ég bendin, benda einu staki aftar með því að segja P++. Þannig að það sem við gerum hérna með P++, þá erum við raunin að taka út hérna, sem þessa vísun hér og sem sagt, hún vísa núna á stak nummer 2 hingað. Bendurinn bendur einu staki aftar og Svo förum við aftur inn í lykkjuna og hann skrifa sláðin eitthvað sem í fylkinu og það sem hann slæðir inn fer inn í það staki sem bendir á og ég slæði núna inn eitthvað 11 og þá bendir núna bendirinn hingað þannig að þá setjum við 11 og svo bara bendirinn næsta hólfið hérna á eftir og við setjum eitthvað þar inn 7 svo setjum við hérna 5 og svo setjum við hérna 43 eða eitthvað og þegar við erum búin að þessu að þá fer hún í P hérna þegar við erum búin að slá inn þetta þá væntanlega fer hún í P++ og þá bendirinn hérna einu staki aftar ekki þannig að þessi hérna hættir að vísa er, þegar við komum út úr lykkjunni í raunni þá bendirinn hérna aftur bendirinn hérna aftur fyrir ekki hingað og svona er staðan þegar við komum hingað en hérna séu við hvað, P tekur gildi Q Q bendirinn hann bendir ennþá fremst í fylkið eða ekki þá ég glemt að tekna fara hérna P, Q tekur gildi P sagði hér þannig að það sem skeiði þá að þá vísaði P hinga fremst og þá sem sagt vísaði Q bendirinn hingað Þannig að staðan svona þegar ég kem út úr fyrirlykjunni. Hvað þá gert hérna? Sagt P tekur gildi Q. Þá ég að láta P benda á saman stað á Q. Þannig að þá að því átti hérna ég gemdi í rauninni vísun fremsti fylkið að þá myndi sem sagt þessi bendir hérna hætta benda þarna aftast og bendir hingað og þá er staðan aftur hún svona þegar ég byrja á seinnileikjunni og hvað stíður í seinnileikjunni jú þá förum við bara nákvæmlega eins í gegnum þetta færum alltaf p-bendunum 1 en ég skrifa út sem það sem í p þannig að þetta skrifar þá út það sem í fylkinu þannig að hvað erum við effektivt búin að gera við erum búin að gera eitthvað bara nákvæmlega eins og þegar við vorum að vinna með fylki eða ekki við bjögum til fylki ef við vorum með dæmi það daginn Við bjögum til fylki með 5 stökum, svo bjögum við til einhverja forlykju sem að las inn í fylkið
og svo gætu við þessna fara í einhverja forlíkju sem skrifa út allt það sem var í fylkinu. Einu munurinn sá núna að við bjöggum fylki til með því að nota njúvirkjan og þá gátu við búið til fylkið á keislutíma forritsins sem þýði það að við hefum getað spurt notandan hvað á fylkið að vera stórt og við hefum getað láta setja það inn í einhverja breytu sem heitir stærð fylkis eða eitthvað og þá hefum við bara hérna í staðin fyrir 5 þá hefum við sett stærð fylkis og þá hefum við getað fengið það, þá stærða fylki sem hentar þannig að hér erum við sem þetta að búa til kvikfylki sem kallaður eða dynamic array og dynamic array getum við látið bara notendan segja okkur hvað það á að vera stórt og síðan bara getum við notað okkur það eins og okkur hentar svo getum við skilað þessu fylki ef við erum búin að nota þetta fylki þá getum við skilað því með þessi að delete p og reynda þegar við setja hotklóða því við erum að skila öllu fylkinu sem það á eftir hérna, þannig að við erum í rauninni búin að gera þarna með bendum nákvæmlega það sama eins og við gerðum eða ekki alveg nákvæmlega sama einhver svipað hluti eins og þegar við bjögum til fylki nema bara það við fáum meiri möguleika á að hérna, búa til fylki sem bara þeirri stærð sem okkur hentar og notandi getur slegin stærðina hérna já, ef ekki segja þetta gott í bíli já, það sem ég ætla að segja kannski áðunum förum í fríminútur að sem sagt og þarna erum búin að sjá að við notum hérna benda í rauninni á svipaðan hátt eins og við notum fylki og það sem í rauninni aðalatrið og við eftir að hnykkja svolítið ofta á að nafn á fylki bara bendir sem bendir á fylkið það alltaf sumt þannig að við getum notað fylki eins og bendi eins og fylki þetta bara nákvæmlega sami hluturinn og hérna við skoðum það betur á eftir segjum ef við getum taka 5 minúta pásu